Ka Divine Mercy Parish Umdang kalayo ban Pynlong ya ka Proseshon Iukharis habalang Shillong Riangkhain haka shipau tarik uleber hajar pusau. Hakani kesingi la sedang shua de kijing duai bat jing ruai step buat sekamas bakut haka ba ifada defender martong ilalong ikong san haka mas bakut haka jing senran lang ifada Cosmos Jirwa Parish priest bat ifada ilinking lingdo assistant parish priest. Hakapor shiba je no pai sngi lasdang ya kejingat Proseshon Iukharis hasaudong kasnong nong daju harangkat kijing duai bat kijing ruai ki bala pensyo mensiem ki Peit riunget jong ublay lapen kut ya kani ka Proseshon da ki ktin sneng ktin kraw na ifada defender martong buat sa kejing ai kublay ya ifada defender ibadai I padar ibadang syudap kentang hakakat pratarik urempang hajar pusau. Haswa ban Pynlong ya kani ka Proseshon ladon ka jingduai penkre ka balai sngi hakaba iwe ilong kemi ikong eprimaya hasya ila aya ka jingkran halor ka pang ka sakramen Iukharis bat ka jingmani sakramen. Kijing duai, how blame man way ning bang try jong you Jesus Christ. Kanong kaburon kanam kabor bat di itian menor menta balaway. Ya roy ami play yang bamelong kendrat songi. Ni kerko ami ko kendrat unang kau ka beneng unang kau ka pertay nakiang nilang tam kinong pop ki badan kami ko ngay agent ni. Tanman milakot ini banti at bansak kruyami. Ya roy ami ko play yang bamelong kendrat songi. Ukon jong me ula keteu lenti agi kat bangi dang pot ikidinja jongu wasya bangin kedat na kalenti kabayalam sya kajingem Ya roy ami ko play yang bamelong kendrat songi. Hiraki ya kajimi pat ukon jong me menta kasi ay rahakat sukasan ni dinja susat.
Tuhan rengkat bati baru. Ay kublay namta pada kosmos pada Parish at pada Ilingking nungdo bala syukur syani nga barabor ako por mga don hangni but ay kublay pi baro ay kijing duway jong pi na kabanta jonga ngis kembalang ba kijing duway nyaya kene kamakapoy na kabanta jong pi ay kublay kulum lang pi baro na kabanta kajing kot soba amtam e pada kosmos bala kot tepang yang ngungu e jeng kediang soba jong i na kabanta jonga ngi kan mau ia kajing raisa kabakenda